everyone, welcome to my YouTube channel. Odokké sirong okol dun émyémílo sidé Jengrai Sapori Music Festival patiko sé dung. Odokké appíng kala dutok, sé kokri sé dukko kamala kapé je kapin jegalo kapé dugla duji appíng kala dutok guys. Odokké supalopé ngok channel dém subscribe maraji, séko subscribe maraji éré supak lomna subscribe tok. Anu video ém katíl dula dopé. Odokké ngok anupé gíané viewers kídí like, comment, share and subscribe nam mitpansu. Odokké ruik duné bell icon ém dabai. Hello guys, sé kokri sok dukko sé pura asikang, sé kokri sé dukdagai. Sé, odok sé, élé sin dukdagai. Sé kato guys, sé dukko kokri sé. Pura mane asikang. Asi asi dé kato, asika ji kato. Dukko mane dukko apui dé asam ko. Oren tira kata sé kang kata atto mane jaggo so mane guri guri dukdarung guru practice la. Yumere betul mane practice jagana kokri sé. Nam ki odok sé asi bal dong, satu satu satu. Kunta to guys. Rempa sika. Bulu ko dari rempa sika mane. Bulu émto gurin dukdagana bulu, émto gurin langkula émto. Odok sé asam dogo. Supak sido dukkonam kídí sé jiman kini asi mane. Dogo dukkonam kídí. Kato guys. Odok sé bugori tuli. Ajo ko bulum tatpopa. Actress nam sa bihoi bulum ajo tatpopa. Asila bulu kafi roje ajo tatpopa. Kai. Ngolu dukko sé asila, kénggé basol dung aru ngolukké sé ajau na jagge so ajau practice la dung émpé ajau ko. Sogeng gorom sala duggong wala, édémpé practice dagbo na. Supak ngolu asila kénggé basol dubo na. Héle, héle, dek dumala, olokké lasi, lagot dassé kamana, upa assé bidala, asolla dubo na, ekta jaggong ngolu practice dubo na. Sémpé ajan jagga mane, sobu ajan ko guri gurra wala dugbo dagbo na. Gorom sala mane, thanda, gorom sala. Kano sin dukka.